Dom Norberto do Amaral husu sarani sira atu halo devosaun ba Jesus Kristu. Tinan ne'e Dioseze Maliana selebra nia aniversáriu ba dala 15, no selebra mós festa Sagrado Coração de Jesus ba dala 350. Selebrasaun tinan ne'e Dioseze Maliana dedika loron espesiál ne'e ba Sagrado Coração de Jesus, tanba sai hanesan Dioseze Maliana nia padroeiru. Liuhusi omilia, Dom Norberto do Amaral hatete, Jesus nia futar fuan santu nakonu ho domin ba ema hotu, tanba ne'e sarani sira tenke halo devosaun ho prátika konkreta, la'ós de'it iha orasaun ho selebrasaun litúrjika sira, maibé mós iha asaun. Hosi ne'ebá, ita bele detekta saida mak di'ak ka aat ba ita-nia moris. Nune'e tuir ita ema atu kontempla ba Jesus nia futar fuan santu ne'ebé nakloke ba ita hotu-hotu. Nia loke nia an, nakloke ba mundu. No hosi ne'ebá suli bee raan hodi hatuur nia domin boot ba ema atu bele hadomi hanesan nia. Nia nu'udar São Boaventura ne'ebé dehan sai fonte de misericórdia ba mundu rai-klaran. Nune'e mós Bispu Dioseze Baucau hatete, selebrasaun tinan 15 ne'e hanesan momentu oportunu no ksolok atu hanoin fila fali anúnsiu kona-ba Maliana sai hanesan dioseze ida. Tanba ne'e Dom Leandro husu sarani sira iha dioseze ne'e atu fó liman ba malu no tulun malu atu konstrui dioseze ne'e tuir Sagrado Coração de Jesus nia fuan. Momentu ida-ne'e sai momentu ksolok no halo ita la lakon ita-nia esperansa. Iha aniversáriu ida-ne'e buat ne'ebé importante liu mai ita maka atu renova ita-nia kompromisu atu la'o hamutuk no ajuda malu, fó liman ba malu, fó liman ba malu entre ita sira hotu hanesan dioseze nia oan ida. Ne'e buka atu tulun malu, sarani sira tulun na'in-lulik sira, na'in-lulik sira tulun dalan ba sarani sira, atu ita lori malu iha dalan ida-ne'e. Ita-nia Inan Virjen Maria, ho ita-nia Jesus Kristu nia oan-mane, no ita-nia maun, bele akompaña ita iha dalan ida-ne'e, hodi fila ba ne'e. Dala ikus, parabéns, parabéns, parabéns. Misa ba selebrasaun aniversáriu Dioseze Sagrado Coração de Jesus Maliana ne'e prezide husi Bispu Dom Norberto do Amaral, Bispu Dom Leandro Maria Alves, reprezentante Vatikanu iha Timor-Leste, padre sira husi Dioseze Maliana, Dioseze Dili no Baucau. Ekipa kobertura, GMN.